kechenglo. Tangka isi dak ke non ne kedo pima ke dak ke aphrang phrang atum ya hedi, la mihip lo, labang sa didang lo, labang langpong pulo, lake sa yun pulo, neli non sa kami di pulo, lo asa yang dak kita lapu. Lake ne ke dak ke kaita Karbi Anglong, lake mep milu kami masih athe labang hedi. Dak ke akai ta, dak ke sa abang ke jun nang umat di, lasi sa abang ke kaita dang lo, lasi kanon milu ya sa abang ke. Guys, non abang ke arum pen vang-et hedi. Angsong nang art gaya, angsong pan dam lang mene. Angsong hedi. Wah. Thanda mosom lo dak ya. Oh, ko arni sothu det bo yo non abang ke. Arni so es na ko. Lake Nothengpi angsong pen dei guys. Ana view lang me ma dak si char dak bo yo. Guys, non abang ke Nothengpi anung yo, anung mate angno ta nang na, angno mate anung ta nang na, ko ya lake yo. Lake Nothengpi adim lo, pini ke kejui lok ide. Yo. Nothengpi anung kejui lok ne. Oi, laso bostu abang ke anung ta angno nang na, angno ta anung nang na, ya lake. Yo, puta Nothengpi putok tan. Ta gauri le. Ta lake anung pusi dak ke pinkhat lo pu abang ke ha. Ya. Lang mevik. Nangtum dang jui ta me je dei ya.